Al-Haddad wal Atas, Al-Haddad wal Atas. Syailillah, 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 syailillah. Ya Tarim, ya Tarim. Syailillah, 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 syailillah. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipermaklumkan kepada kita semua bahwa sebelum acara inti dimulai, akan diawali dengan acara ngurisan. Nah, untuk ini dimohon kepada kita semua untuk berdiri sejenak. Saq ngurisan aruan. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Amma ba'du. Yang kami hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Bungtiang, yang kami hormati pengurus Yayasan Pondok Pesantren Barokatul Walidain NW Bungtiang, yang kami hormati Bapak Kepala SMP Islam Al-Yasini NW Bungtiang, yang kami hormati Bapak Ibu Guru, wali santri, dan segenap tamu undangan. Puji syukur alhamdulillah, marilah selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari ini kita dapat berkumpul di majelis ini untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 Hijriah. Tak lupa, salawat beserta salam kita selalu haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah memimpin umat Islam, dan semoga kita semua mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum memulai ke acara berikutnya, marilah kita buka acara ini dengan bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh saudari kami, Rehayu Resti. Waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة. وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. Acara selanjutnya, pembacaan Fatihah dan Salawatun Na'latain yang akan dipimpin oleh Ustadz Marzuki, KA, S.Pd. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله. لصاحب الحزب والطريقة مولانا أبي المدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن المغفور له الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد المشهور ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. نستعين الصراط المستقيم، صراط الذين. آمين. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا ولنهديين ولنهديات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين. Nikmat saq sampun tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge leq waktu niki, kesempatan niki, leq taoq saq sederhana niki, baun tiang ngiring laksanaan sopoq ibadah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sai-sai saq membesarkan hari lahirku, maka aku akan memberikan syafaah kelak di hari kiamat. Niki sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq sampun tiang pelungguh dengah leq mbe-mbe taoq. Kedua, tentunya selawat serta salam kepada beliau, junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun icanin adeqan pelungguh tiang contoh atau teladan dalem gaweq segale perkare saq araq leq dalem kehidupan tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan sedikit demi sedikit, sekediq-sekediq baun tiang ngiring gaweq napi saq sine kehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya, sopoq di antare lueq gati care tiang ngiring melaksanakan sunnah Rasul adalah maraq ruen niki. Jari lueq pendapat saq kene ndeqne parane pengadeq-adeq leman Rasulullah saq memperingati hari besar. Jari, berembe pun caren pelungguh tiang mengingat dan membesarkan hari lahirnya, termasuk dalam hadis yang disebutkan tadi, "Man a'zama maulidi faqad kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Maraq saq baruq nike, sai-sai saq pebeleq hari lahirku dengan merayakan dan mengingatkan dengan cara maraq ruen saq niki, bersilaturahmi, mendengarkan nasihat-nasihat agama, nasihat-nasihat kehidupan, termasuk dalam saq tesebut oleh Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat dan syukur kepada anak-anak kita, khususnya siswa dan siswi SMP Islam Al-Yasini NW Bungtiang yang setiap tahun tidak pernah melupakan, ndeq nuah lupaq perayaan peringatan hari besar lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan termasuk pelungguh tiang sami endah di dalam kelompok atau umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq mauq syafaah. Tentunya pada hari yang semua kita mengharapkan. Selanjutnya, terima kasih juga kepada kepala madrasah beserta guru dan anak-anak yang telah dengan gigih, dengan sungguh-sungguh mempersiapkan acara ini sehingga di Pondok Pesantren Barokatul Walidain ini kita dapat melaksanakan satu ibadah. Tentunya keyakinan kita sangat besar nilainya dalam ajaran agama kita. Semua itu kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan balasan kebaikan yang berlipat ganda untuk kita semua. Ada beberapa hal yang perlu tiang sampaikan, terutama kepada kita, bahwa pengamalan pelaksanaan dari perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sepertinya pelungguh tiang kadang-kadang siq teparan saq kumpul ngaji doang iaran care ente memperingati hari besar atau laksanaan napi anjuran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun di acara maulid, dalam hidup sehari-hari, maraq atur tiang saq baruq lueq gati contoh-contoh saq perlu tiang ngiring terapan, baik dalam kehidupan bermasyarakat, bertetangga, berkeluarga, terutama kepada anak-anak kita yang sedang melaksanakan kewajiban menuntut ilmu. Apa yang sudah diberikan oleh Bapak Guru kita tentunya tidak hanya sekedar kita menghafal. Ndeq tenyerang apal leq doang. Lamun ndeq sekedar apal leq doang, jaq muraq entapal. Quran baini sebungkul tapal. Laguq lamun ndeq gaweq ejaq, masya Allah. Pegawean saq wah tesebut, bu ndeq tegaweq, bu mampu tegaweq tesebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, telaknat siq Allah Subhanahu, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq taun puni laguq ndeq mele gaweq, walaupun jaq mampu. Neneq bemanik niki. Nah, oleh karena itu, anak-anak kami semuanya, apabila tuah tebadaq leman hal saq kodeq-kodeq, saq paran ndeq sanget remeh, cukup leman biase hidup saq bilang jelo leq sekolah. Ni contoh, berembe entan tejagaq diriq te, bersih diriq te, bersih lingkungan te, bersih tempat sekolah, kita talarkan, kita terapkan lemaq yuan te uleq leq bale, sangat muraqne. Salaq sopoq contoh, lamun tanggaq doro, but lengkak, ndeq bae engat-engat, nah, itu salah satu contoh saq taun tesebut laguq ndeq tao gaweqne. Muraq tegaweq laguq ndeq mele gaweq. Contoh saq paling kodeqne. Disebutkan bahwa tealih batu atau anak batu siq kodeqne, langan saq bakal leq ngehalangi dengan lampaq leq taoq seno, termasuk kita disebut beriman oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kodeq gati, laguq lamun sedie ndeq gaweqne, padahal mampu te saq eno saq tesebut. Laguq lamun ndeq mampu misal gaweq jaq, ndeq ngembe-kembe, laguq lamun mampu gaweq jaq, maka itu yang disebut dalam Al-Quran dimurkai oleh Allah. Oleh karena itu, anak-anakku sekalian, terutama di sini tingkatan kedua leman pendidikan dasar. Uiq leq SD 6 taun de sekolah, te nani 3 taun. Ape saq tebeng leq SD no telanjutan jok te. But dengah tegaweq. Aran jaq siq lueq kanak te leq taoq niki. Lamun leq bale jaq kadang-kadang sekeq due bija jari ente. Ini te masih kadang-kadang kelinggitan atau ngempuk-empuk te. Nah, bu lamun leq sekolah taoq misalan, nani suruq lemaq suruq ndeq, lemaq ndeq, terus-terusan jaq ini no tepadek kadang-kadang isiq ibu bapak gurune. Lamun tepadek dasar saq meno jaq nendeq sili, nah, amaq semeton jari, semeton-meton tiang, anak-anak tiang, saq bedoe bija jari sekolah te. En telatih, adeq saq gaweq ape saq wan tajah no, suai maraq entar saq teperentah isiq agame. Demikian juga untuk kita yang tua-tua, ndeq saq kanak doang, termasuk endah pelungguh tiang saq toaq. Mudah-mudahan selapuq saq bedoe ente penaoq wah terimaq adeq saq bau gaweq. Ndaq nyangke terimaq doang apal, laguq ndeq tuah bae engat-engat, ndeq gaweq. Nauzubillahi min zalik. Sekediq ilmu laguq tetep tegaweq berkesinambungan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara kita, membimbing kita, melindungi kita dalam kehidupan sehari-hari. menjadi orang yang selalu berbuat baik kepada sesama, kepada bapak guru, kepada teman, kepada ibu bapak kita, kepada orang yang baik-baik. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, para hadirin, segenap jamaah tamu undangan yang kami hormati, sebelum kita beranjak ke acara inti, yakni acara pengajian, marilah kita bersolawat bersama. Insya Allah akan diiringi langsung oleh tim hadroh santri SMP Islam Al Yasini. Kepada tim hadroh, waktu dan tempatnya kami persilahkan. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا رب صل على محمد أعلى البرايا رتبة وأرفع. يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واكف المعادي واصرفه واردع. يا رب صل على محمد، نحل في حصنك الممنع. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل. صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، رافق بنا خير خلقك أجمع. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Acara selanjutnya, pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus doa yang akan disampaikan oleh ayahanda kami, Tuan Guru Haji Muhammad Zainul Ansori, Lc. Kepada beliau, waktu dan tempat kami aturkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى في علاه. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه وتعالى على أن جمعنا بهذا المجمع الكريم المبارك، وجعلنا من المؤمنين المسلمين، وجعلنا من أمة سيد المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang tiang hormati Bapak Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Barakatul Walidain NW Bungtiang, yang tiang hormati segenap para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat yang berkesempatan hadir, Yang tiang hormati para asatiz, ustazat, Bapak Ibu wali santri di pondok pesantren kita, Pondok Pesantren Barokatul Walidain NW Bungtiang, siswa-siswi SMP Islam Al Yasini NW Bungtiang, tamu undangan, singkatnya para hadirin, hadirat jamaah pengajian peringatan Maulid Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Pondok Pesantren Barokatul Walidain NW Bungtiang, yang mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dari dunia dapat mengamalkan sunnah beliau, dapat mengikuti ajaran beliau sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat kelak, tiang pelungguh sami ngiring Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan syafaatnya sampai masuk surga bersama orang tua kita masing-masing, anak cucu keturunan kita masing-masing, bapak ibu guru tiang pelungguh sami masing-masing, orang-orang yang tiang pelungguh sami cintai karena Allah dan Rasulnya, dan orang-orang yang mencintai tiang pelungguh sami karena Allah dan Rasulnya, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, hadirat jamaah pengajian yang tiang hormati, mari sejenak kita kembali menyampaikan dan mengucapkan puja puji syukur tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan berkat limpahan nikmat dan karunia-Nya kepada kita semua, dengan izinnya, pada kesempatan niki, di waktu yang insya Allah barokah niki, di tempat yang insya Allah barokah niki juga, tiang pelungguh sami dapat melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan kita merayakan, memperingati Maulid Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita sama-sama berzikir, dengan kita sama-sama membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kita bersedekah dengan kemampuan tiang pelungguh sami masing-masing. Ada yang dengan pikiran, ada yang dengan waktunya, ada yang dengan tenaganya, ada dengan biayanya, hartanya, dan lain sebagainya. Kita menyumbangkan itu semua semata-mata karena kita mencintai atau mahabbah kepada junjungan kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan napi saq isiq hajatan, nggih. Napi hajat berangkat melangkahkan kaki leman bale, mengucap bismillahirrahmanirrahim, berangkat lalo ngaji menghadiri pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajat-hajat tiang pelungguh sami niki dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan para santri yang belajar di pondok pesantren niki dijadikan oleh Allah orang-orang yang alim soleh, senantiasa diberikan hidayah dan diberikan futuh, dibukakan pintu-pintu ilmu yang bermanfaat dan barokah, ilmu-ilmu yang bersumber, yang berasal dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mudah-mudahan jari penerang, nggih, kehidupannya, baik di dunia maupun akhirat. Kita semua dikumpulkan di akhirat kelak sebagaimana Allah sekarang mengumpulkan kita di tempat niki. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tiada hentinya tiang pelungguh sami ucapkan. Ndeq araq kata bosan tiang pelungguh sami bacakan, tiang pelungguh sami hadiahkan untuk Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena lamun ndeq araq beliau, ndaraq taun tegawe, nggih. Lamun ndeq berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulahu, manik Allah, ma khalaqtul aflak. Seandainya tidak karena dia, tidak karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka aku tidak akan pernah menciptakan cakrawala ini, tidak pernah akan menciptakan semesta ini. Itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam salah satu hadis qudsi. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami sebagai umat beliau yang paling pantas untuk bersenang, berbahagia atas kelahiran beliau, atas dihadiahkannya tiang pelungguh sami menjadi khairu ummah, nggih. Bagian leman khairu ummah. Bagian leman sebaik-baik umat. Karena umat yang paling baik nike adalah umat Islam. Umat saq paling bagus nike adalah umat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq pun paling bagus, paling baik umat Islam niki? Karena nabinya, nggih. Karena nabinya adalah afdalul khalqi alal itlaq. Sebaik-baik makhluk secara mutlak. Sebaik-baik makhluk. Tidak ada satu makhluk pun yang lebih afdal, yang lebih mulia dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih mulia dari semua manusia. Lebih mulia leman selapuq para nabi dan rasul. Lebih mulia leman jin, selapuq jin. Lebih mulia leman selapuq malaikat. Bahkan lebih mulia daripada kursi, daripada arsy, lebih mulia dari segala makhluk yang lainnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah makhluk yang digambarkan oleh ulama. Napi basen ulama menggambarkan beliau, "Wa ahsanu minka lam tara qattu aini." Makhluk yang lebih baik darimu tidak pernah dipandang oleh mataku. Ya basen ulama nike. "Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u." Dan yang lebih gagah, lebih ganteng leman engkau, wahai Muhammad, tidak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. Ya basen salah sopoq ulama nike. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Seakan-akan engkau diciptakan sebagaimana yang engkau mau. Sempurnanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segala sisi. Leman selapuq sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempurna. Mbe-mbe langan te nilai. penciptaan Rasulullah niki sempurna doang, ndeq naraq kurang, nggih. Basen ulama, "Faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike lebih atas dari semua nabi. Fi khalqin, baik dari sisi fisik. Nggih, dari segi fisik lebih baik dari semua nabi. Wa fi khuluqin, begitu juga dari sisi akhlaknya. Dari sisi fisik dan dari sisi akhlak. Dari sisi fisik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling gagah. Manusia saq paling enges, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih enges leman Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf diberikan kesempurnaan wajah atau bentuk fisik 50%. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan bentuk fisik 100%. Kesempurnaan fisiknya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100%. Akan tetapi, lamun te bace kisah Nabi Yusuf alaihi salam, sampe-sampe digambarkan, "Falamma ra'ainahu akbarnahu." Saat wanita-wanita itu melihat Nabi Yusuf alaihi salam, akbarnahu. Mereka wanita-wanita yang melihat Nabi Yusuf itu mengagungkan, kagum terhadap Nabi Yusuf alaihi salam, kegagahan Nabi Yusuf alaihi salam. Wa qatta'na aydiyahunna. Sampe-sampe dengan-dengan nine saq tanggaq kegagahan Nabi Yusuf saat eno ndeqn ase ranggut imen petoq. Isiq maiqne, isiq nikmat tanggaq kesempurnaan wajah Nabi Yusuf alaihi salam. Niki dari segi fisik doang, dari segi ruen wajah doang. Berembe kegagahan, lamun teq gambaran, bayangan kegagahan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedar Nabi Yusuf saq teican kesempurnaan bentuk fisik 50% doang wah maraq nike. Berembe kenikmat ya bareng ya sereminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki semua kotorannya saq sugul leman awaken suci doang. Nggih. Kotoran saq sugul leman awak Rasulullah suci. Lamun kotoran tiang pelungguh sami jaq najis. Lamun de lalo kadaq hajat ojok WC. Napi sugul leleq tu? Napi sugul? Ndeqn semel ucap niki. Lamun de margi ojok WC, napi sugul? Apah jagaan sugul? Berembe hukum saq sugul eno, baik leman mudi maupun leman julu? Najis, lamun tiang pelungguh sami. Berembe ambune? Araq sengeh kotoranen, nyaken saq kadaq hajat tiang pelungguh sami? Araq ndang? Ite saq epe doang ndeq kawe ambu. Apalagi dengan lain. Laguq lamun Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaq suci. Andene araq eleq muka bumi kotoran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selapuq dengan neq serokot. Nggih. Selapuq dengan neq serokot. Selapuq dengan neq mele. Kembeqn, sengaq bede nggih, pertame suci, kedue sengeh. sengeh. Goyo neq paye penggitan kotoran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq neman-neman wah saq tesamber isiq angin. Angin doang berebutan. Ndeqman paye teriq ojok atas tanaq. Angin doang wah terebutan, napi saq sugul leman awak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suci lamun araq. Ambeken doang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sengeh. Nggih, ambeken. Ummu Sulaim nyaken saq bait tetesan keringat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan botol niki. Bunte ketuan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari apa? Untuk apa itu, wahai Ummu Sulaim, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim, untuk saya campur dengan tib, dengan parfum, dengan pender. Adeq saq pender no jari pender saq paling berkualitas. Nah. Jari ambek Nabi tecampur bekeq pender, sehingga pender no sere sengeh ambun kance sere ngoneq sengeh, ndeq jelap engkah sengeh. Ambeken doang. Daraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semenoan juaq. Lamun daraq tiang pelungguh sami jaq termasuk najis, kan? Najis ape aran? Santri-santri ne. Najis ape aran? Kalau darah, termasuk darah, najis apa itu? Ah, najis mutawassithah. Selain darah anjing dan babi. Kalau anjing, selain darah anjing dan babi, semuanya mutawassithah, termasuk darah manusia. Najis. Ndeq kanggo jauq sembahyang. Darah niki. Kecuali apabila darah itu berasal dari tubuhnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darahnya beliau nike suci. Oleh sebab nike, dengan saq becampur awak atau daraq bekeq daraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan tamassa jasadahun niranu, au kama qala fil hadis, sebagaimana diriwayatkan di dalam hadis. Ndeq ne tesentuh awak nisiq sikse api nerake. Lamun araq sopoq dengan, daraq neno becampur bekeq daraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair kan bukan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sahabat beliau, sahabat Nabi. Saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbekam. Nggih. Ngerti ndeq kenen berbekam? Napi kenen? Betanggiq kan? Mangkin jaq langah naraq betanggiq niki. Bapak, araq dengan betanggiq mangkin? Oh, araq nggih. Laguq wah ebih ninggal nggih. Laguq laeq jaq kan songo kadu ne kan. Laguq mangkin jaq kadu alat mangkin kadu. Nah, ono saq betanggiq niki kan saq sugul daraq kotor. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu nike betanggiq saq didampingi oleh Abdullah bin Zubair. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai berbekam, kemudian beliau menyuruh Abdullah bin Zubair untuk membuang darah bekamnya itu di tempat yang sunyi, yang sekira orang lain tidak melihatnya. Abdullah bin Zubair berangkat lalo petaq lai neq teteh daraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Goyo neq teteh, yen wah nyampe eleq tempat sepi, ngengat kiri kanan, bun enem me daraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun saq daraq saq segar, daraq saq bersih, niki daraq kotor, isin enem, isiq Abdullah bin Zubair. Kembeqn bun enem? Mahabbatan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq neman tebadaq saat eno bahwa daraq keno adalah bersih atau suci. Ndeq neman tebadaq. Laguq didorong atas kecintaan Abdullah bin Zubair kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunah male engke teteh daraq makhluk yang termulia, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunah male. Maka ke kalah isiq saq en tipaq daraq Nabi no, ye basen, sehingga enem beliau meminum darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau kembali, bun teketuan isiq Rasulullah, "Wahai Abdullah bin Zubair, sudahkah kamu membuangnya?" Abdullah bin Zubair kebingungan menjawab, nggih. Sehingga Rasulullah memahami. "Syaribtahu ya Abdullah bin Zubair? Apakah kamu telah meminumnya, wahai Abdullah bin Zubair?" "Ya." "Na'am, syaribtuhu ya Rasulullah." Aku telah meminumnya, wahai Rasulullah. "Mahabbatan fika," karena mencintaimu, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi jawaban Rasulullah? Lamun neq naq jes jaq, pasti neq tesiliq tebalaq kan? Engko mbe enem manuq naq jes meno wayen kan? Laguq napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Wailun laka minan nas wa wailun lin nasi minka." Celakalah bagi orang yang menyakitimu, wahai Abdullah bin Zubair. Langsung didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Lan tamassa jasadakan niranu." Kalau begitu, wahai Abdullah bin Zubair, tidak akan tersentuh tubuhmu dari siksa api neraka. Darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkat napi nike? Berkat cinta. Cinta ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nike ndaraq lengon. Nggih, ndaraq lengon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi laisa zillun qat, laisa lahu zillun qat. Beliau itu tidak ada bayangannya. Kenapa? Karena beliau itu adalah cahaya fisik, nggih. Tapi itu adalah cahaya, cahaya yang bentuknya adalah fisik. Sehingga tidak mampu cahaya itu untuk membuatkan tubuhnya bayangan. Karena memang beliau itu lebih besar cahayanya dari cahaya yang memantulkan bayangan itu. Sehingga beliau tidak ada bayangannya. Manik Allah di dalam Al-Quran, "Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin." Sungguh telah datang kepada kalian nurun, cahaya. Basen Ibnu Abbas, ahli tafsir dari kalangan sahabat, mengatakan, nurun, cahaya yang dimaksud dalam ayat itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndeqn bemanik kena, "Laqad ja'akum minallahi Ahmad." Telah datang kepada kalian Ahmad, ndeqn bemanik maraq nike. Atau, "Laqad ja'akum minallahi Muhammad," telah datang kepada kalian Muhammad, tidak. Akan tetapi Allah mengatakan, "Laqad ja'akum minallahi nurun." Cahaya. Muhammad itu adalah cahaya yang dapat menerangi tiang pelungguh sami di dunia dan akhirat. Ajarannya itu adalah ajaran yang menyelamatkan tiang pelungguh sami. Menyelamatkan jalan tiang pelungguh sami untuk menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cahaya-cahaya selapuq neliq muka bumi niki bersumber leman cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ye buq tao lampaq. Lamun ndeq araq cahaya kan, lamun teq lampaq doang, lamper te eboq kan. Lamper te teken. Goyo neq sempat araq teken. Nggih, teken niki ye buq tao pinaq penganjeng, sengaq saraq cahaya isit minaq. Pokokne ndeqn berlangsung kehidupan di alam semesta niki lamun ndeq araq cahaya. Berkat cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq idup leq atas dunia. Cocok. Manik Allah saoneq nike, "Ma laulahu ma khalaqtul aflak." Seandainya bukan karena Muhammad itu, aku tidak akan menciptakan alam semesta ini. Manik Allah leq dalem hadis qudsi niki. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Begitu juga dari segi akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, akhlak beliau. Kana khuluquhul Qur'an. Akhlaknya adalah Al-Qur'an. Apabila tiang pelungguh sami ingin mengetahui akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bacalah Al-Qur'an. Alhamdulillah, eleq pondok pesantren eleq niki Al-Qur'an tetep teajah. Kenjelo kemalem. Ye wah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike. Insya Allah, lamun teamalan napi saq siq perajahan nike eleq pondok pesantren, santri-santri nike insya Allah akan menjadi orang-orang yang selamat dunia akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau akhlaknya sampai diakui bukan oleh manusia saja. Akhlak beliau niki. Sampai makhluk yang tidak bergerak sekalipun, saq ndeq idup sekalipun, mengerti, merasakan kelembutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai araq dahan kayu saq biase ye taoqne betegel nyaken saq khotbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Ye doang taoqn betegel nyaken saq khotbah eleq masjid. Laguq suatu saat engkah kadu dahan kayu saq taoqn betegel eno, sengaq wah araq saq lain saq lebih bagus teciptaan, tepinaqan isiq para sahabat. Bungkah betegel eleq tu. Sehingge kayu eno nangis. Tedengahne ngereng nangis isiq selapuq sahabat eleq zaman eno. Nangis. Napi aran kayu eno? Kembeq mbuq nangis kayu eno? Sengaq saq engkah idap kelembutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau itu adalah rahmah, nggih. Kasih sayang. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku mengutusmu, wahai Muhammad, kecuali sebagai rahmat bagi alam semesta. Allah tidak mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa hamilan lirrahmati." Ndeqn bemanik maraq nike. "Tidaklah aku mengutusmu membawa rahmat." Allah tidak mengatakan membawa rahmat. Akan tetapi Allah mengatakan rahmatan. Beliau itu bukan membawa rahmat. Beliau itu adalah rahmat bagi alam semesta. Lamun neq membawa jaq kan, lamun neq njauq jaq, saq siq njauq eno ye rahmat kan? Siq jauq aiq. Misal ni siq jauq aiq. Napi siq jauq? Aiq isiq jauq. Sampe ye aiq, saq njauq eno atau saq tejauq? Saq tejauq ye aiq, saq njauq jaq ndeq ye aiq. Iyalah perbedaan. Lamun tekene Nabi Muhammad eno rahmat atau membawa rahmat. Beliau tidak membawa rahmat. Beliau itu sendiri adalah rahmat. Keberadaannya saja, hanya keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kasih sayang untuk tiang pelungguh sami. Nggih? Kasih sayang, keberadaannya saja. Andene araq mangkin luar biasa. Nggih. Andene araq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah tiang pelungguh sami mendapatkan kemuliaan. Kemuliaan tiang pelungguh sami karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bersabda, "Irhamu yarhamkumullah." Kasih sayanglah, niscaya Allah akan mengasihimu, menyayangimu. Yang bersabda, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Kasihilah makhluk yang ada di muka bumi, niscaya makhluk yang ada di langit mengasihimu, menyayangimu. Basen beliau. "Man la yarham la yurham." Sai saq ndeq araq sifat kasih sayang, ndeq neq tekasih sayang. Ye basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye bun beliau nike saat saq lalo berdakwah kan, ojok Taif saat nu. Paran diriq ne teterimaq leq Taif. Laguq mangke-mangken sendeq neman tame leq Taif. Masih leq duah Taif puan saq tadang isiq dengan-dengan Taif nike, saq toaq, saq kanak, kumpul leq perbatasan Taif. Ye pelentong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq dateng mele berdakwah. Sampin bedaraq cokor naenen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan malaikat gunung untuk datang menawarkan kepada Rasulullah untuk mentaati apapun yang diperintahkan oleh Muhammad. Malaikat gunung nike berangkat ojok Nabi Muhammad, nyangke laloq ne oseq jengkun naen saq nyangke bedaraq onos saq tepelentong nike. Dateng malaikat gunung, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, murni an atbiqa alaihimul akhshabain." Ye basen malaikat gunung niki, "Perintahkan aku, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, untuk aku timpakan di atas mereka dua gunung besar ini." Ande neq Nabi kene iya, naam. Langsung ebih saq teparan aran penduduk Taif saat enu. Laguq napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Basen beliau, "La. Fa inni arju an yukhrijallahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah." Tidak, jangan, wahai malaikat gunung. Sesungguhnya aku mengharapkan nanti Allah mengeluarkan dari sulbi-sulbi mereka orang-orang atau keturunan-keturunan yang bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan aku adalah utusan Allah. Ternyata tetu, sai ndeq muslim mukmin mangkin leq Taif. Bahkan sebagian besar sahabat-sahabat nike berasal leman Taif yang gigih berjuang memperjuangkan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq te cinte ojok beliau? Wajib te cinte, nggih. Wajib te cinte ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Manik Allah di dalam Al-Quran. Katakanlah, wahai Muhammad, kepada mereka, "Jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku." Lamun pas Allah jaq, napi manik Allah? Mencintai Allah. Cinta ojok Allah. Laguq pas saq eleq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq kene mencintai. Laguq ittabi'uni. Saq isin kadu adalah kata ittiba, mengikuti. Kenapa? Karena tidak cukup dengan kata cinta. Ndeq tecukup isiq kata cinta doang. Ndeq bau ngaku-ngaku kene cinte doang ojok Nabi. Napi jari tande tiang pelungguh sami cinte ojok Nabi? Mengikuti. Nggih, napi? Mengikuti. Ye intin niki. Jari harus teme mengikuti, ikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ajaran Nabi nike, ye gambaran leman napi saq tekayun, saq terede isiq Neneq, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye buat harus ikuti. Insyaallah tiang pelungguh sami mangkin niki siq ikuti Nabi, siq ikuti atau ndeq? Ikuti atau ndeq? Insya Allah. Bede-bede jagaan nggih. Kance ukuran no. Ukuran entat mengikuti niki ndeq keseluruhan. Tergantung leman tiang pelungguh sami masing-masing. Laguq mudah-mudahan berkat mangkin niki nggih, saq ngaraqan nike, adeq saq sere beleq tiang pelungguh sami cinte ojok beliau. Adeq saq sere semangat mengikuti ajaran beliau. Adeq saq sere kuat mengikuti ajaran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq saq toq-toq laloq silaq, saq remeh-remeh. Mangkin niki nggih saq remeh-remeh. Ye tame WC mbe siq pejuluq tame. Saq sebenar jaq sunnah Nabi saq kiri lamun tame WC. Laguq berembe tiang pelungguh sami keseharian? Apakah uwah ye tame WC but pejuluq naen te saq kiri? Atau kadang-kadang, kadang-kadang jagaan nggih. Lupaq. Padahal lamun tetu-tetu cinte nggih, lamun dengan cinte no, timaq ndeq to dengan saq sin cinte no masih tetep ne. Nggih, tetep ne cinte meno kan. Wayen tembok sin paran dengan saq sin cinte no. Nggih. Jadi mangkin Nabi engkah naraq laguq silaq sunnah-sunnah nike sampai hari kiamat. Ndeq-ndeq telupaq. Tame WC pejuluq naen saq kiri. Napi doe ne? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Uwah te ndeq bace ya mangkin kari. Ye tesogol leman WC, apakah uwah pejuluq naen saq kanan? Kance uwah tebace doe atau ndeq meno? Masya Allah. Nggih. Laguq tiang pelungguh sami ngaku cinte. Siwak mangkin niki, niki sunnah Nabi. Siwak niki. Ngaku cinte, araq bedoe siwak mangkin? Araq? Araq bedoe? Mbe ye? Ane, telak. Niki, as-salatu bisiwakin afdalu min 27 salatan bi ghairi siwak. Sembahyang kadu siwak lebih baik 27 derajat daripada sembahyang saq ndeq kadu siwak. Kembeq due sembahyang berjamaah? Sengaq saq sembahyang berjamaah no lebih afdol 27 derajat ketimbang sembahyang ndeq berjamaah. Ye but sembahyang berjamaah, siwak meno masih. Nggih. Lain pahale leman sembahyang berjamaah, lain pahale leman siwak. Laguq cinte. Kire-kire tetu cinte mangkin niki? Cinte ndeq leq sebagian jagaan jari. Sebagian ye tao te cinte. Adeq saq kafah, adeq saq secara keseluruhan nggih. Mbe saq mampu ente? Mbe saq mampu tegawe. Ndaq saq sekedar taoq doang laguq ndeq tegawe. Silaq. Sunnah-sunnah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki silaq nggih adeq saq gawe. Nggih, niki ngaraqan, masya Allah. Niki adalah tande cinte. Niki hanya sebagian. Pelungguh besedekah, masya Allah. Termasuk takzim ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq engkah niki silaq telanjutan nggih, isiq sunnah-sunnah saq lain. Sanggup insyaallah nggih? Insyaallah. Kemudian tande tiang pelungguh sami cinte ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah bace selawat. Ndaq tebai lupaq bace selawat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eleq setiap keadaan, setiap waktu, dalam keadaan nganjeng, dalam keadaan tukul, tebace selawat, memperbanyak membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba an yalqallaha fahuwa anhu radin, falyukthir minas salati alayya. Ya basen beliau. Sai-sai saq mele lemaq nyangken saq bedait beke Allah no, bu Allah rede ojok nie, maka banyaklah membaca salawat kepadaku. Mele ente terede isiq Allah, perbanyak baca salawat. Pire kali ente baca salawat sejelo? Mele ente. Laguq mangkin pire kali baca salawat sejelo silaq? Aneh, pawan saq niki jaq ndaraq jawab. Ndeq nenget. Ndeq nenget nggih. Isiq loeq atau isiq ndeq nuah sama sekali? Mudah-mudahan isiq loeq. Saq teparan aran loeq eno kan minimal telu. Laguq ndeq telu doang, telu teromboq nol due setelah telu no. 300 kali sejelo semalem, ya basen ulama. Masya Allah. Lamun pelungguh baca selawat, teselawatan di si Allah. Nggih. Ndeq Nabi ndeq butuh, ite butuh ojok selawat. Lamun tebaca selawat, Allah bacean selawat. Saq pertame. Terus saq kedue, tebacean selawat isiq malaekat. Terus saq ketelu, tebacean selawat isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kance bilang tedengah aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tesebut, ndaq tepelit baca selawat. Nyangke entang saq eleq Yaman, eleq Universitas Darul Ulum Asy-Syar'iyah, beguru eleq sopoq syekh eleq Hudaidah aranne tu. Eleq Darul Ulum Asy-Syar'iyah, Syekh Muhammad Ali Yahya Mur'i. Beliau adalah salah satu ulama yang nyambung ilmunya sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan Yaman nike, pokok dengah aran Nabi Muhammad tesebut jaq, langsung nuh baca selawat. Misal nyangke besiaq mangkin. Si A kance si B nyangke besiaq. Bu araq si C, saq ketelu. "Shalli ala Muhammad." "Shallu ala Muhammad," tu ni. "Eh, beselawat ojok Muhammad." Ye unin dengan si C ni. Langsung saq besiaq si A kance si B niki beselawat. "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engkahan besiaq langsung. Araq meno leq niki. Sering besiaq. Entok kene nggih. Ndeq-ndeq no kene shallu ala nabi, Bapak. Nun Bapak jaq wikan jage nggih. Saq sampun eleq Mekah niki. Ndeq jaq eleq Yaman doang, leq mbe-mbe eleq Timur Tengah. Lamun nyangke besiaq pun araq dengan shallu ala nabi unin. Eh, beselawat ojok Nabi. Langsung dua-dua saq besiaq no kene, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," unin meno. Engkah terus besiaq. Tande lile tesebut aran Nabi doang wah lile, burung semel besiaq. Langsung aman kance dame. Lamun dengan tetu cinte ojok Nabi Muhammad. Sengaq bahaye. Lamun ndeq peduli aran Nabi Muhammad tesebut, mun ndeq beselawat, tesebut isiq Nabi sebagai al-bakhil, dengan saq pelit. Dengan pelit. "Al-bakhil man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Dengan saq pelit teno adalah dengan saq lamun tesebut aran keleq deket, ndeq mele beselawat ojok aku. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Napi saq kayun pelinggih? Hajat dunia akhirat, amalan perbanyak membaca selawat dengan niat untuk dikabulkan hajatnya. Walaupun bukan hanya sekedar itu tujuan kita membaca selawat. Tujuan utamanya adalah karena tiang pelungguh sami betul-betul cinta kepada beliau, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nggih, sanggup te niki memperbanyak membaca selawat. Amin ya rabbal alamin. Denden belo-belo nggih. Sedar niki atur tiang sampun araq asar niki. Mudah-mudahan momot saq seberaq niki kawe ndeq tedem nggih, ndeq tedem terus menaek, meriap dan lain sebagainya. Mudah-mudahan saq tebales isiq Allah. Jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan saq tebales isiq Allah. Lamun pondok pesantren jaq ndin tao bales nggih. Membangun saq jok atas bae wah pire bulan. Bahkan ndeq pire bulan, wah pire taun jagaan nggih. Ndeqman bini tegawe leq atas. Apalagi ndeq tao bales pelungguh sami. Luar biase niki. Nggih, langkah pelungguh sami saq leman bale ojok niki doang luar biase. Pire langkah itu insya Allah menjadi ibadah tiang pelungguh sami. Belum tiang pelungguh sami bersedekah dengan ala kadarnya, dengan biaya dan lain sebagainya. Mudah-mudahan sebagai amal ibadah tiang pelungguh sami di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sila terakhir kita tutup dengan sama-sama membaca doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qara ma'a ahlil qutri unsa wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nukfa kulla syar. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشرا لواء نهضة الوطن. رجالها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر أمررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وظاهري أمررت كفا سبحت فيها الحصى أروت الجيش بماء هامر على معاشي وعلى ذريتي وباطني وظاهري أمررت كفا سبحت فيها الحصى جيش بماء هامر على معاشي ومعادي ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة، خاصة حاجات أصحاب هذه الحاجة، هي لك فيها رضا ولنا ولهم فيها صلاح، إلا أعنتنا وإياهم على قضائها ويسرتها لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية. اللهم إنا نسألك دوام الصحة والعافية. اللهم إنا نسألك الشفاء من كل داء. اللهم اشفنا من كل داء في جسمنا شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما. ونسألك يا الله حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita tutup dengan sama-sama melafazkan alhamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.